Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Andi Al-Irsyad Rahmat dari kelas 8 RMBI nomor 5 akan mendeklamasikan sebuah puisi modern Bugis yang berjudul Pak Dibolai Tongengeri Atimu. Pak Dibolai Tongengeri Atimu, bate kalana haji patun ruang. Masagena atie natapai tajang natuo tongenge nawarekeng masepa atie tajange naripahang atong napuange nakibolay atong napuange mahatu riada patujung na sulasana malabit to na kedolan roale tuwo tematin ro tongenge matemua jekoe temate lumpue tongeriati lempu rimata tenri pakawilimpeli pakita tongeriati lempu ridoculi tetasala riparengerang tongeriati lempu rinawa-nawa tetasala ritanga maloppoy bicara napatik kepuangeri atimu tongemuaga maloppoy bicara napatik kepuangeri atimu tujumuaga maloppoy Cina napatik keriatimu witakotu kirampe mua ada beleh nakeda mua puange tasala ko kikedo mua gau saba nakeda mua puange takalupa ko natama patik kepuangeri atimu nasalaino puange mujokka tungkena anreme mani maceninge na malundra iya kia magangkan ni cigerokmu tanga meman ni pong magkasinge ang kalinga meman ni pong macenonge ajak lalo temuat tanga riko burue mupo sugi-sugimu mupo lesi-lesimu mupo acacamu mupo ule-ulemu caloria cike mi tawamu maelok ko tu nasalay puang marajay. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you all for watching this here video.